Уӕ изӕр хорз, зынаргъ телекӕсджытӕ, базонгӕ ут нӕ бӕстӕ ӕрцӕугӕ цаутимӕ комкоммӕ эфир информацион рауагъд абон студийы Гӕбӕраты Иринӕ. Райдианон цыбыртӕй рауагъды сӕйрагдӕр темӕтыл. Сарӕх сты зынгсирвӕзты цаутӕ, цы у йӕ аххосаг? Хуссар Ирыстонмӕ Абхазимӕ ӕфсымӕрон ахастытӕ сфидар кӕнын Гуырдзыстоны радон ӕнӕбындур куырдиат. Сыххӕст нӕ бӕстӕйы нывгӕнджыты бӕллиц. Цалцӕг цӕуы равдыстыты зал. Ныфс бавӕрӕн ис, ӕввахс рӕстӕджы нывгӕнджытӕ сӕ куыстытӕ кӕй равӕрдзысты уӕрӕх ӕмӕ райдзаст залы. Равдыстыты зал рагӕй уыд ӕдзӕллаг уавӕры ӕмӕ ацы хъуыддаг тыхстдзинад ӕвзарын кодта нӕ бӕстӕйы нывгӕнджытӕн. Ныр уавӕр хуыздӕрырдӕм фӕивта, залы хӕст цӕуынц цалцӕггӕнӕн куыстытӕ ӕмӕ аразджыты архайд ӕнӕвдисӕн уыд нӕ уацхӕссӕг Чертхъоты Регинӕ. Нӕ республикӕйы нывгӕнджытӕ рагӕй ӕнхъӕлмӕ кӕсынц равдыстыты залы цалцӕггӕнӕн куыстыты фӕудмӕ. Цхинвалы нырыккон равдыстыты зал кӕй нӕй, уыцы фарст карзӕй рагӕй лӕууыд. Нывгӕнджыты бирӕ азты бахъуыд сӕ куыстытӕ импровизацигонд залты равӕрын. Уӕлдайдӕр национ библиотекӕйы фойе ӕмӕ паддзахадон киноконцертон зал Чермены, цыран ныры рӕстӕджы дӕр уагъд цӕуы равдыст 2010 азы августы хӕсты цауты фӕдыл. Афтӕмӕй та ацы бынӕттӕ дзуапп нӕ дӕттынц равдыстытӕ ауадзыны домӕнтӕн. Посечен осколками фасад, пробита крыша, все стены были практически мокрыми после дождя. Естественно, стал вопрос о ремонте. Мы с января начали ремонт. То есть сначала демонтировали старую штукатурку, починили потолок, привлекли разные группы специалистов, как приезжих, так и местных. Залы цалцӕггӕнӕн куыстытӕ райдыдтой 2020 азы, фӕлӕ объективон аххосӕгтӕм гӕсгӕ куыстытӕ ныддаргъ сты. Ныры рӕстӕджы цалцӕггӕнӕн куыстытӕ цӕуынц цырд темптӕй, ӕмӕ нывгӕнджыты ныфс ис, ӕввахс рӕстӕджы сӕ куыстытӕ уӕрӕх ӕмӕ райдзаст залы кӕй равӕрдзысты, уымӕй. Самая большая проблема была у нас в чем? Сделать систему кондиционирования, и надо было выезжать за пределы республики, подбирать. Там тоже не оказалось нужных размеров воздухозаборника. Тоже заказывали, ждали около 2 недель, затем снова выезжали, привозили. И хочу сказать большое спасибо всем, кто был рядом, кто помогал на голом энтузиазме, как можно сказать, патриотизме. Это и Алан Бекоев, наш директор выставочного зала, Рудольф Бигулаев, Сергей Схаврилов. Ӕдзӕллаг уавӕрмӕ ӕрмӕст бӕстыхай не рцыд, фӕлӕ ӕддейӕ къулты сӕрст дӕр. Уымӕ гӕсгӕ йӕ рӕстӕгмӕ фӕкодтой баннеры фӕстӕ. Нывгӕнджыты цӕдис бӕргӕ фӕнд кодта, равдыстыты зал раздӕр куыд уыд, ахӕм хуызӕй цалцӕг кӕнын, фӕлӕ уый тыххӕй ӕнӕмӕнгхъӕуӕг сты уӕлӕмхас ӕхцайы фӕрӕзтӕ. Архитектурон цӕстӕнгасӕй ацы хъуыддаг уыдзӕн иттӕг аив, ӕмӕ бӕстыхай афтӕ цалцӕг куы ӕрцӕуа, уӕд рафидауын кӕндзӕн горӕты иумиаг хуыз, банысан кодта Битеты Алан. После завершения ремонта выставочного зала у нас остается проблемой это наш фасад. Мы хотим сохранить облик, который был с начала, со времен его создания. Но, естественно, надо демонтировать старую штукатурку, наносить новую и придать такой колоритный вид, чтобы он как-то гармонировал с рядом стоящими зданиями. Ну, надеюсь на помощь государства или инвесторов. Равдыстыты залы цалцӕггӕнӕн куыстытӕ фӕуыдзысты 20 сентябрмӕ, ӕмӕ нывгӕнджыты цӕдисы зӕрды ис республикӕйы боны цытӕн ам равдыст байгом кӕнын. Черкъоты Регина, Коцты Аида, Ӕрсойты Зарема, информацион рауагъд абон. Бирӕуӕладзыгон хӕдзӕртты кӕртыты хӕрзарӕзтад фӕаивдӕр кӕны нӕ горӕты иумиаг бакаст, стӕй фӕрогдӕр кӕны цӕрджыты уавӕр дӕр. Уымӕ гӕсгӕ куыст цӕуы ацы фӕдыздӕхӕны, фӕлӕ нырма ацы фарсты фӕдыл нӕ телеуынынадмӕ ӕрбацӕуы хъӕстытӕ. Сталины уынджы 96-ӕм хӕдзары цӕрджыты проблемӕимӕ бынаты базонгӕ нӕ уацхӕссӕг Коцты Зӕринӕ. Нӕ республикӕйы сӕйраг горӕты дарддӕр дӕр хӕрзарӕзт цӕуынц бирӕуӕладзыгон цӕрӕн хӕдзӕртты алфӕмблай кӕртытӕ. Ацы куысттӕ райдыдтой Харебаты Исахъы уынгӕй, ӕмӕ ӕппӕт куыст дӕр бакодтой цыбыр рӕстӕгмӕ. Куысттӕ сӕ тӕмӕны сты Нӕузӕххонты уынгыл дӕр. Ам ивд ӕрцыдысты зӕххы бын коммуникацитӕ ӕмӕ ныр та кусджытӕ ӕрӕвнӕлдтой асфальт ӕмӕ хӕрзарӕзт скӕныны куысттӕм. Уӕлдӕр ранымайгӕ уынгты цӕрджытӕн кӕд сыгъдӕг ӕмӕ хӕрзарӕзт кӕртытӕ ӕхцондзинад хӕссынц, уӕд Сталины уынджы нӕ 6-ӕм хӕдзары цӕрджытӕ та бафӕлладысты ӕдзух хос кӕнынӕй. 3 азы размӕ ам ӕрӕвнӕлдтой кӕрт капиталонӕй цалцӕг кӕнынмӕ. Раивтой зӕххы бын инженерон хызӕгтӕ дӕр, саразинаг ма сын уыд ӕндӕр куыстытӕ дӕр, фӕлӕ сӕ кӕронмӕ нӕ фесты ӕмӕ сӕ ӕрдӕгыл ныууагътой. Нӕ уынгнӕн 40 азы размӕ скъахтой, коммуникацитӕ сарӕзтой, ме дӕр мах афтӕ лӕууы. Рыг сыстын байдайы, къӕвдабон таджы донӕй рахизӕн нал вӕййын байдайы. Алкӕмӕ дӕр уыдыстӕм, мермӕ дӕр уыдыстӕм, президентмӕ дӕр уыдыстӕм, бирӕ кӕмӕдӕрты, фӕлӕ чи нын афтӕ зыдта, мӕнӕ асязон сараздзыстӕм, чи афтӕ журы хсӕнӕм нӕй. Мӕ мах дӕр бадӕм ӕмӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм. 45 квартира нӕм ис, ӕмӕ дзы ис сывӕллӕттӕ дӕр, зӕрӕдтӕ дӕр. Мӕ тох кӕнӕм 20 азы ацы уынгыл. Ортамоцы цӕнгтӕ кӕсут, иуылдӕр сын сты асфальт, ӕрмӕстдӕр ма дзы баззади мӕн ацы корпусмӕ, мӕнӕ нӕ фӕстӕйы корпус. Уыдон дӕр афтӕ тыхсынц, мах куыд тыхсӕм, афтӕ. Уӕрмытӕй кӕртмӕ бацӕуӕн дӕр нӕй, рыгӕй тыхсынц, сывӕллӕттӕ кӕм ахъазой, ахӕм бынат дӕр дзы нӕй. Мӕнӕ нӕ уынгыл куы чи сфӕлдахы, куы чи сфӕлдахы, ничи нӕ ницӕмӕ ӕрдзырдта. Афтӕ фӕцыдыстӕм, почти 20 азы уыди, уыдис 40 президентмӕ фӕцыдыстӕм. Никуы нӕм ничи йӕ хъус ӕрдардта. Фарон нӕм ӕрцыдысты весной, цыдӕр комисси ахӕмты барстой, ӕз мах афтӕ хаттам аразгӕ нӕ кӕнынч. Мӕ ӕрцыдыстӕм, естественно, зыдтам сын мӕнӕн афтӕ, уӕ заявление, дам, мӕ разы 4 азы лӕууы. Зӕни ахӕм фӕлӕ ноджы мӕнӕн сте сараздзыстут. На этом все кончилось. Нал дӕр шаугӕ, нал дӕр ӕндӕр. Ӕры мӕ хуызӕ зӕронд ус рашауы шыппӕрӕм этажӕй. Хашы дуртыл куы рашауын, уӕд искуы ахауджан, естественно. Мӕ стеш ми бакӕнын, хуына ма тӕригъӕдтӕн ӕз дӕр сӕрын мӕ фӕнды. Бирӕуӕладзыгон хӕдзары цӕрджытӕн ма сӕ проблемӕ у, быронӕмбырдгӕнӕн контейнертӕ сын кӕй нӕй, уый. Цалдӕр корпусӕн ис иу контейнер ӕмӕ сын нӕ фаг кӕны. Уый ис нӕ 6-ӕм хӕдзармӕ ӕввахс ӕмӕ сӕрды бырондонӕн тӕф хӕццӕ кӕны фатертӕм дӕр. Бирӕ азты нын коммуналон службӕтӕ никуы радтой рӕстмӕ дзуапп, зӕгъынц цӕрджытӕ. Хӕум афтӕ ныууагътой хӕусы фӕндаг, ӕусы рыг сысты, мусор неттӕр нын афтӕ ныууагътой, ӕмӕ нӕм мусорӕй ӕрбасӕн нӕ вӕййы. Иу корпус, дыууӕ корпус, ӕртӕ шал корпусы, хам иууылдӕр хӕссын чӕуырдӕм. Мӕ мах дӕр ху тӕригъӕд стӕм. Контейнертӕ сывӕрой, куыд ӕмбӕлы, афтӕ, ӕмӕ цӕ алчидӕр йӕ мусор йӕхи размӕ хӕссӕд. Хӕуыл журӕм уже сӕрӕнбон. Тасы нын куы стыр контейнер нын куы сывӕрдтой хиӕдӕрынмӕ. Куы та цӕ ракалынч, гӕды та цӕ ракалынч, мӕ цӕвӕр ӕрбахӕссын чордӕнты. 96-ӕм хӕдзар тынг бахъыгдард 2 министӕм азы хӕсты рӕстӕджы. Хӕдзарыл комкоммӕ сӕмбӕлдысты знаджы нӕмгуытӕ ӕмӕ ӕнӕхъӕнӕй ныппырх сты хӕдзармӕ бахизӕнтӕй дыууӕ. Аразджытӕ уыдоны сцалцӕг кодтой, фӕлӕ мыдтыйӕ нӕ февнӕлдтой. 14 азы адӕмы цӕстыты раз ис иу ныв: бирӕуӕладзыгон цӕрӕн хӕдзары пырх къул ӕмӕ, адӕймаг иу бакастӕй кӕй нӕ равзары, уыцы мысӕн фӕйнӕг. Ам райгуырд ӕмӕ цард Ирыстоны хъайтар Санахъоты Гришик. Мах фӕнд кодтам уӕлдӕр банымайгӕ проблемӕтӕ горӕты администрацимӕ фӕхӕццӕ кӕнын. Боны дӕргъы сӕм нӕ телефонӕй бадзырдтӕн дзуапп нӕ уыд. Нӕ бон ссис ӕрмӕстдӕр иу ног хорз хабар базонын хӕдзӕртты раз кӕрттӕ хӕрзарӕзт скӕныны фӕдыл. Администрация города Цхинвал производятся плановые работы по благоустройству придомовых территорий по улице Исака 62, Целинникова 10, 11, 9, 8, 7. После всех этих работ, где-то, наверное, мы завершим в середине сентября, мы переходим на Сталина 96-98. Горӕты администраци фӕнд кӕны ӕввахс рӕстӕджы кӕрты арӕзтадмӕ ӕрӕвналын. Коцты Зӕринӕ, Бететы Алим, информацион рауагъд «Абон». Ӕввахс рӕстӕджы Хуссар Ирыстон ӕмӕ Абхазимӕ сфидар кӕндзыстӕм ӕфсымӕрон ахастытӕ. Ахӕм хъуыдыйыл хӕст у Гуырдзыстоны хицауад. Фӕлӕ нӕ сыхӕгты зӕрдыл куы рлӕууын кӕниккам, нӕ адӕмы ныхмӕ уыдон цы фыдракӕндтӕ сарӕзтой, стӕй Хуссар Ирыстон ӕмӕ Абхазы адӕм сӕ фӕндаг раджы кӕй равзӕрстой, уый. Гуырдзыстоны хицауады ӕрдыгӕй цы куырдиат раразмӕгонд ӕрцыд, уый тыххӕй сӕ хъуыдытӕ загътой нӕ бӕстӕйы эксперттӕ дӕр. Гуырдзыстоны политикон къухдариуӕгад дарддӕр дӕр размӕ кӕны карз куырдиӕттӕ ӕмӕ зӕгъынц ахӕм хъуыды, зӕгъгӕ, ӕввахс рӕстӕджы Хуссар Ирыстон ӕмӕ Абхазы цӕрджытимӕ сфидар кӕндзыстӕм ӕфсымӕрон ахастытӕ. Ахӕм ныхӕстӕ та райхъуыст 14 августы. Абхазы хӕсты райдианыл 30 азы куы сӕххӕст, уыцы бон. Уӕд официалон Тбилис Абхазы адӕм сӕ хӕдбардзинад куы расидтысты, уӕд сӕ басӕттыны нысанӕн ацы республикӕмӕ бакодтой национ гварди. Абхазы адӕм ралӕууыдысты сӕ райгуырӕн бӕстӕ бахъахъхъӕнынмӕ. Уӕд мингай адӕймӕгтӕ фӕмард сты ӕмӕ систы лигъдонтӕ. Сыгъд ӕрцыдысты бирӕ хъӕутӕ ӕмӕ горӕттӕ. Гуырдзыстоны хицауады сӕрдар Ираклий Гарибашвили уӕды цаутӕ рахуыдта Гуырдзыстоны ног историйы иуыл драмондӕр цаутӕ. Уый уыд дыууӕ ӕфсымӕрон адӕмы хсӕн конфликт, кӕцыйы фӕстиуӕгӕн ныппырх сты бирӕ бӕстыхӕйттӕ, сӕдӕгай мин адӕймӕгты бахъуыд сӕ райгуырӕн зӕхх ныууадзын ӕмӕ иууыл трагикондӕр та уый у, ӕмӕ дыууӕрдыгӕй дӕр кӕй фӕмард бирӕ сабыр цӕрджытӕ. Не хсӕнадимӕ иумӕ ӕз радон хатт арын уыдонӕй алкӕй рухс ном дӕр, дзырдӕуы Гуырдзыстоны хицауады сӕрдары куырдиаты. Ӕрӕджы цы цаутӕ ӕрцыд, уыдон ферох кӕнгӕйӕ Гуырдзыстоны хицауады сӕрдар йӕ куырдиаты банысан кодта, зӕгъгӕ, ныфс ис, кӕрӕдзиӕмбарынады ӕмӕ диалогы политикӕ Гуырдзыстоны кӕй ӕрбаввахс кӕндзысты уыцы бонмӕ ӕмӕ Абхаз ӕмӕ хуссарирыстойнаг ӕфсымӕртимӕ иумӕ дарддӕр кӕй араздзысты иумиаг тыхджын, сабыр ӕмӕ демократон паддзахад. Гуырдзыстоны уӕлдӕр чиновникты дзыхӕй ахӕм куырдиӕттӕ хъусын иууыл къаддӕрӕй рахонӕн ис куыд циникон, афтӕ. Ацӕугӕ ӕнусты дыууынӕм азӕй райдайгӕ Гуырдзыстон цалдӕр хатт бафӕлвӕрдта Хуссар Ирыстоны цӕрджыты скуынӕг кӕнын. Геноциды амӕттӕгтӕ систы мингай ӕнаххос цӕрджытӕ, сыгъд ӕрцыдысты сӕдӕгай хъӕутӕ. Историон фактты фӕстиуӕгӕн Гуырдзыстоны уӕлдӕр бӕрнон адӕймӕгтӕн ницы моралон бар ис ахӕм ныхӕстӕ дзурынӕн, афтӕ нымайы Хуссар Ирыстоны президенты администрацийы сӕргълӕууӕджы фыццаг хӕдивӕг Джусойты Сослан. Цыппӕрдӕсосы мидӕг нӕ фыссынц нӕдӕр махимӕ, нӕдӕр Абхазимӕ базард гарантитӕ нын нӕ дӕттынц, мӕныл хӕстӕй нӕ рӕстӕджы Хӕуи у хъуыддаг, нӕ хӕуи у нӕм. Мӕ ныр жургӕ кӕнынц, номбор ӕмӕ ныр сӕ хицауды сӕрдар дӕр политикмӕ стӕр хъуамӕ вӕччегӕн журомӕ журджини, фӕлӕ хъуыддӕгтӕ та журынч ӕндӕр саудӕртӕ. Мӕ вӕччегӕн куыд почоход, куыд бӕрнон почоход хъуамӕ фӕччогдӕр кӕсӕм мах хъуыддӕгтӕм, ныхӕстӕм нӕ фӕлӕ. Ахӕм куырдиӕттӕ аразынӕй дарддӕр Гуырдзыстон ницы къахдзӕфтӕ аразы йӕ сыхагимӕ ӕмахастытӕ сфидар кӕнынӕн, уый тыххӕй уал сыхаг паддзахад фыццаджыдӕр хӕсджын у нӕ республикӕйы хӕдбардзинад банымайын, афтӕ нымайы Джусойты Сослан. Уыцы ныхӕстӕ хъӕуы ӕмбарын сӕ контекст. Сабырдзинады ныхмӕ ничи у, фӕлӕ сӕм уыцы сабырдзинад ӕрлӕууа фидарӕй. Уый тыххӕй хъуамӕ фыццагдӕр хъуамӕ сы зианӕн ӕрхастой, сы знаггад ын ракодтой, уыцы зиӕнттӕ ӕмӕ знаггады бӕрны бацӕуой, сӕ рӕдыдтыл басӕттой ӕмӕ нын нӕ хӕдбардзинад банымайой, Хуссар Ирыстон куыд паддзахад. Хӕуиджени сабырдзинады бындур, ӕппӕты фидардӕр бындур. Сы знаггад ракодтой махӕн дӕр махозӕн, уый бӕрӕг, цалынмӕ нӕ басӕттой, цалынмӕ хатыр ракурой, уӕдмӕ мӕмӕ гӕсгӕ ахӕм цӕмӕдӕртӕм хъусын дӕр стыр пайда нӕу. Хӕстӕй 14 азы фӕстӕ дӕр Гуырдзыстонӕн йӕ бон ницы хуызы у басӕттын, Хуссар Ирыстон ӕмӕ Абхазы адӕм сӕ фӕндаг раджы кӕй равзӕрстой, уый фӕдыл. Знаджы ӕрдыгӕй цахӕмфӕнды ныхӕстӕ ма хъуысой, уӕддӕр мах аразӕм ӕмӕ фидар кӕнӕм нӕ паддзахадиуӕгад. Ивгъуыды цаутыл ахуыр кӕнгӕйӕ, ирон адӕмы ныхмӕ цы фыдракӕндтӕ арӕзт ӕрцыд, уыдон нӕ рох кӕнынц рӕстӕджы цыдимӕ дӕр ӕмӕ раджы уа ӕви ӕрӕгмӕ, уӕддӕр сын бахъӕудзӕн дзуапп раттын. Тедеты Роза, Медойты Ринат, информацион рауагъды абон. Ӕмбӕстӕгты ӕрдыгӕй ӕххӕст нӕ фӕцӕуы зынгсирвӕзты ӕдасдзинады уагӕвӕрд, уый фӕстиуӕгӕн арӕх ӕрцӕуы ӕнамонд цаутӕ, базиан кӕнынц экологийӕн дӕр. Зынгхуыссынгӕнджытӕ арӕх бахъӕуы зынгсирвӕзт ахуыссын кӕнынмӕ ӕрвылбон дӕр ацӕуын. Уымӕ гӕсгӕ Уӕлвӕткон уавӕрты министрады кусджытӕ радон хатт сидынц цӕрджытӕм. Дыууӕ къуыримӕ ахуыссын кодтой 18 зынгсирвӕзты. Тӕвд рӕстӕг кӕй хаста, уый фӕстиуӕгӕн республикӕйы сарӕхдӕр сты, хус кӕрдӕг куы судзы, ахӕм цаутӕ. В результате вот этих действий наших граждан, которые я бы назвал безответственными, поджог сухой травы на придомовых участках, на своих огородах, все это влечет за собой иногда очень тяжелые последствия, в результате чего вчера сгорел сарай в селе Ногхъӕу. Специалистты ныхӕстӕм гӕсгӕ, зынгсирвӕзтыты сӕйраг аххосаг вӕййы, ӕмбӕстӕгтӕ зынгимӕ ӕнӕарӕхстӕй кӕй фӕархайынц, уый. Зынгсирвӕзты ӕдасдзинады уагӕвӕрд ӕххӕст кӕй нӕ фӕцӕуы, уый фӕстиуӕгӕн экологийӕн ракондӕуы стыр зиан. Я призываю людей, население нашей республики проявлять ответственность при уборке своих огородных участков, садовых участков, не поджигать траву, потому что вы сами понимаете, пожарному расчету может в пределах города мы успеем доехать, но где-то в деревню доехать, причем вы видите, что сильный ветер присутствует, и буквально хватает 10 минут, чтобы очаг возгорания настолько расширился, что уже там не одна машина, а приходится 2-3 машины вызывать на подмогу, чтобы потушить вот эти возгорания. Зынгхуыссынгӕнджыты арӕх бахъӕуы зынгсирвӕзт ахуыссын кӕнынмӕ алы бон дӕр ацӕуын. Вӕййы афтӕ, ӕмӕ сӕ уыцы иу рӕстӕджы цалдӕр ранмӕ ацӕуын куы бахъӕуы, уӕд бынатмӕ ацӕуынц министрады радгӕсон бригадӕтӕ се ппӕт дӕр. Уӕлвӕткон уавӕрты министрад та радон хатт сиды ӕмбӕстӕгтӕм, цӕмӕй зынгимӕ архайгӕйӕ ӕххӕст кӕной ӕдасдзинад бахъахъхъӕныны фӕткойтӕ. Зынгсирвӕзты рӕстӕджы та ӕвӕстиатӕй бадзурын хъӕуы радгӕсон хаймӕ мӕнӕ ахӕм номыртӕм: 112. Чертхъоты Регина, Коцты Аида, Ӕрсойты Заремӕ, информацион рауагъд «Абон». Хорз ахуыр кӕныны хъуыддаджы сӕйрагдӕр у адӕймагӕн йӕхи тырнынад. Ахӕм хъуыдыйыл хӕст у не мбӕстаг Уӕрӕсейы Федерацийы иууыл разагонддӕр уӕлдӕр техникон ахуыргӕнӕндӕттӕй сӕ иуы студент Плиты Аслан. Скъолайы ахуыргӕнгӕйӕ дӕр ӕвзонг лӕппуйӕн уыд хорз ӕнтыстытӕ ӕмӕ ныр дӕр Уӕрӕсейы ахуыргӕнгӕйӕ йӕ мыггаджы ӕмӕ Ирыстоны кад дӕр хӕссы бӕрзӕндты. Асланӕн мах дӕр зӕгъӕм иууыл хуыздӕр фӕндиӕгтӕ нӕ уацхӕссӕг Плиты Янаимӕ. Гимназ «Альбион»-ы хуыздӕр рауагъдонтӕй сӕ иу Плиты Асланӕн зӕрдӕрухсгӕнӕн ӕнтыстытӕ ис ахуыры хъуыддаджы Уӕрӕсейы. Ацӕугӕ азы уый ахуыр кӕнынмӕ бацыд Уӕрӕсейы раззагондӕр уӕлдӕр техникон ахуыргӕнӕндӕттӕй сӕ иу Николай Бауманы номыл университетмӕ. Ам-иу ацахуыргӕнгӕ ӕмӕ фӕлварӕнтӕ иттӕг хорз ратгӕ Аслан сфӕнд кодта йӕ ахуыры фӕдыздӕхӕн фӕивын ӕмӕ йӕ документтӕ балӕвӕрдта Мӕскуыйы физикон-техникон институтмӕ. Ацы ахуырадон уагдон у Уӕрӕсейы раззагондӕр уӕлдӕр техникон ахуыргӕнӕндӕттӕй сӕ иу. Поступил я в Московский физико-технический институт. Наверное, больше всего подходит под описание сложностей. И, ну, собственно, почему я выбрал этот вуз? Это один из самых, ну, как я уже сказал, сложных вузов в России. И я вот хотел, чтобы было максимально сложно. Фӕлварӕнтӕм цӕттӕгӕнгӕ Аслан ахуыр кодта алыхуызон ахуыргӕнӕн чингуытӕ ӕмӕ пособитӕ, рацыд онлайн-курсытӕ дӕр. Уӕрӕсейы стандартты бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ астӕуккаг нымадӕй бӕстӕйы иууыл фылдӕр баллтӕ ӕрӕмбырд кӕнынц 25 адӕймаджы онг. Плиты Аслан ацы аз баххӕст кодта иууыл хуыздӕрты рӕнхъытӕ. Уый куыд банысан кодта, уымӕ гӕсгӕ сӕрмагонд скъолайы ахуыр кӕнын ӕмӕ репетитортӕ ӕххуырсын ӕнӕмӕнгхъӕуӕг нӕу, цӕмӕй иумиаг паддзахадон фӕлварӕн иттӕг хорз радтой, уымӕн. Сӕйрагдӕр у адӕймагӕн йӕхи тырнынад ӕмӕ престижон уӕлдӕр ахуыргӕнӕндонмӕ ахуырмӕ бацӕуын куы фӕнда, уый. Как и обычные абитуриенты, которые поступают в этом году в первый раз, я тоже с ними поступал, с ними сдавал экзамены и вот успешно поступил. Вот. Скажи, сколько баллов ты набрал? Ну, по математике и физике по 100 баллов, по русскому 98. Я просто много готовился и, собственно, по большей части труд, так сказать, себя окупил. Мӕскуыйы физикон-техникон институты официалон сайтыл фыст сты Асланы бӕрӕггӕнӕнтӕ ӕмӕ цалдӕр боны фӕстӕ та йӕхӕдӕг ацӕудзӕн Мӕскуымӕ. Уый цӕттӕ у ахуырмӕ ӕмӕ йӕ зӕрды ис уӕлдӕр ахуырад ӕнтыстджынӕй фӕуын ӕмӕ сырх диплом райсын. Плитианы Медойты Ренат, информацион рауагъд «Абон». Ӕмӕ кӕронбӕттӕны базонгӕ кӕндзыстӕм 17 августы нӕ бӕстӕйы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауыры районы уыдзӕнис ивгӕ асӕст уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 33 ӕхсӕвы 12 градусы. Ирд уыдзӕнис Дзауы районы уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 34 ӕхсӕвы 11 градусы. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕнис Къуайсайы дӕр уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 30 ӕхсӕвы 10 градусы. Ленингоры районы дӕр ирд боныгъӕд уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 32 ӕхсӕвы 11 градусы. Ирд уыдзӕнис нӕ республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 33 ӕхсӕвы 2 градусы. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Алыбон дӕр нӕ царды уадзӕд хорз хабӕртты фӕдыл нӕ радон фембӕлд нӕ эфиры.